Tuh, ya, tuh. Lu biar jago banget kalau nggak enak. Katanya untuk naik ke atas panggung, ya, untuk memberikan sambutan lu sebentar. Ya, tepuk tangannya dong. Ini Raja Pantun Betawi nih. Bang Jahrudin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Masih anyep rupanya nih. Makan nasi ulam anget-anget, makannya pagi pakai opak. Kalau jawab salam kita kudu semangat. Orang Betawi mustu pada kompak. Betul? Kompakan adalah modal segala-galanya. Punya senjata namanya kampak. Petik nanas mesti dipotong. Kalau kita Betawi kompak, tugu Monas bisa kita gotong. Saya ulangin lagi ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pohon salam di pinggir sumur, pohonnya tinggi. Yang jawab salam mudah-mudahan panjang umur dan suaminya nggak kawin lagi. Ya, yang saya hormati Ibu Lurah, Bapak Sekcam, dan juga Bapak Wali Kota, juga Bang Bagol, juga bapak-bapak sekalian yang hadir di sini, alhamdulillah. Dan alhamdulillah pada hari ini saya bisa hadir di tengah-tengah bapak-bapak ibu sekalian dengan harapan mudah-mudahan kita ini orang Betawi tambah kompak dapat bersatu. Betul? Itu harapan kita. Dan kita ini orang Betawi, ame budaya Betawi itu emang kudu, emang ada kewajiban kita. Buaya mencari makan melate di waktu pagi. Budaya Betawi harus kita pertahankan. Kalau bukan kita, siapa lagi? Betul? Dan alhamdulillah nih di sini hadir para jawara-jawara Betawi. Tadi yang tampil anak-anak nih, kita merasa bangga bahwa kita nih budaya Betawi dicintai apa anak-anak. Tapi cuma satu pesan saya nih untuk generasi muda Betawi yang cinta akan budaya. Ade pahat, ade palu, ketemu papan kita bikin lemari. Belajar silat emang perlu, tapi ilmu masa depan wajib kita pada cari. Dan juga saya harapkan nih para abang-abang di sini nih, para jawara-jawara Betawi, mau gak jadi jawara sejati? Mau? Gampang kalau mau jadi jawara sejati. Burung dare, burung merpati, cari makan di atas bebatuan. Yang disebut jawara sejati adalah jawara yang mengutamakan persatuan. Itulah yang namanya jawara sejati. Dan harapan kita mudah-mudahan kita terus bersatu. Karena kita nih orang Betawi di sono.